Cih, goblok. Buta apaan lu? Bisa ngeliat apa gua lunyem gini lu? Ngomong. Heh. Gua kusut amat. Gimana gak susut, Bang? Semuanya serba susah. Hidup kayak susah. Makan aja nyari makan susah. Lah. Bini juga kadang-kadang diajak susah. Kemana-mana susah. Perasaan orang susah semua buat saya nih. Jangan ngeluh. Allah mah nggak bakal bikin susah hambanya. Kan ada. Siapa yang kerja ada gajinya, siapa yang usaha ada hasilnya. Tuh. Madep sini kalau dikasih tahu. Ah, saya usaha, Bang, udah, Bang. Tapi nyatanya Coba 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 coba. Apaan? Lihat garis tangan. Wah, garis tangannya M, melarat. Tak, saya tak. Yang mana? Ah, saya Cing. Kenapa? Kenapa? Punya tetangga itu nggak ada asiknya. Diri mulu. Kenapa kok bisa? Beginian aja nih, gua beli beginian aja nih, kagak ngiri. Kemarin ini saya beli motor, Ya. kagak ngiri. Beli barang, beli dalaman aja, di dalaman, kagak ngiri. Gimana sih? Pusing Tetangga gua. lu? Woi, Eh, Bang. Ada apa? Ngirang ngiri, ngirang ngiri, ngirang ngiri. Ya bayangin aja lah sama abang. Apa saya lagi seneng ketawa-ketawa, nggak ngiri, ngomongnya nggak enak, kadung banting-banting pintu. Saya masak enak, nggak ngiri. Ya masaknya masak istri saya, makan buat saya, enak. Ya masih ngiri. Jadi tetangga lu ngiri. Iya. Jadi gini, Mana tuh? solusinya. Iya, solusinya gimana? Kalau tetangga lu ngiri, lu nganan. Ah, balik gua.